Jadi ini pertama kali aku naik LRT. Oh, deg-degan aku nak naik LRT sama dia ni nak. Jadi ini pertama kali aku naik LRT sama budak ini nah. Oh, deg-degan aku eh. Ado remixnya dak kiro-kiro eh LRT eh? Dek, aku nanyo. Di LRT ado remixnyo dak? Ado banyak. Ado eh. Ah, lemak emang ado remixnyo kan. Oh, dak katek remix lemak. Ya Allah, deg-degan aku, ya Allah. Deg-degan, ya Allah. Assalamualaikum. Stasiun berikutnya. Stasiun Singosari.